Nuair a chuala mé go bhfuair mé an gradam ní raibh mé in ann é a chreidiúint. Ar leibhéal phearsanta, tá lúcháir orm. Ceapaim go dtugann sé aitheantas do mo mhuintir agus don stíl cheoil atá againn sa cheantarsa. Agus tá súil agam go dtugfaidh sé inspioráid don ghlúin úr ceoltóirí atá ag teacht suas, go bhfeiceann siad go bhfuil a stíl ar an leibhéal céanna le áiteanna eile sa tír. Maidir le stíl cheoil atá againn in Ard Mhacha i deisceart Uladh, tá sé lán le fuinneamh, úsáid na hornáidíochtaí, agus ceapaim go bhfuil sé tábhachtach go bhfuil an traidisiún á chaomhnú agus go háirithe an ceol traidisiúnta agus an stíl is an fuinneamh atá againn anseo. Bhuel, bhí mé thart ar 6 mbliana d'aois, thosaigh mé amach ar an fheadóg stáin agus ag canadh giota beag agus ansin thosaigh mé ar an fhidil agus níor stad mé ó shin. Agus is fidléirí iad mo thuismitheoirí, Thomas agus Rosie, agus bhí fuaim na fidle i gcónaí sa teach seo. Ní raibh an darna rogha agam ó thaobh an cheoil traidisiúnta. Bhí muid i gcónaí ag éisteacht le ceol traidisiúnta sa teach agus sa charr agus ansin chuaigh muid chuig Cumann na Phíobairí, Ard Mhacha, le haghaidh ceachtanna ceoil agus bhí mo mhamaí mar bhall den ghrúpa Déanta agus cheap muid go raibh sí iontach cool. Tá muid an-bhródúil as an gradam. a bhain chuig Méabh. Tá muid an-bhródúil mar chlann agus d'Ard Mhacha agus an ceantar seo. Is mór an onóir dúinn. Bhí sí i gcónaí ag éisteacht leis na taifeadáin a bhí agamsa, a leithéid de Tommy Peoples agus Frankie Gavin agus na ceoltóirí mar sin. Bhí an-suim aici i rith an am léi. Tá mé iontach bródúil aisti agus d'oibrigh sí go crua. Spreag Méabh go mór muid agus muid ag fás aníos agus thug sí a lán portanna dúinn agus bhí sí i gcónaí ag cleachtadh. Chuidigh sí go mór liom nuair a bhí mé níos óige, go háirithe leis an fhidil, leis na comórtaisí agus na fleánna. Tá mé iontach bródúil a bheith as an cheantar seo. Tá muintir na háite. siad bródúil as an chultúr Gaelach idir spórt, teanga agus cheol. Is deas a bheith ábalta éalú ón obair agus ón gceol in amanna agus imríonn muid uilig camógaíocht sa teach seo agus is breá linn sin. Bhí muid leis an chlub áitiúil Naomh Brenda i mBaile Mhic an Aba agus anois imríonn muid le club i mBaile Átha Cliath darb ainm Cumann Barra Setanta. Is éalú iontach an spórt agus an aclaíocht ó rudaí eile sa saol. Is abhcóide mé. Is maith liomsa sin, is maith liom saol an dlí ach ag an am céanna, you know, is i gceol traidisiúnta atá mo chroí. Ba bhreá liomsa albam nó taifead a chur amach, bhí sé ar intinn agam le cúpla bliain anuas agus leis an gradam anois, you know, seans go mbeidh an muinín agam níos mó ceoil a chur amach. Tá mé ag súil go mór leis na rudaí atá le teacht.